Як та қыласан? Жолда қайдап қане. Қайдама, қайдама, жоқ тоқтайды. Ура, наша! Ән малады, наша! Така қиынма, така барма. Акан қырасы барады, қиынма такада. Қала олған жиен, бе ақтан ке. Жаулар талбан келің. Ай, мәртебет. Өзіміздің, қиынма дедім мен әлсіңе така. Ай! Ой, қайсы така кейсен едім. Апкин Толбай. Трафикті така ала, кейін ме такаға? Жаулан Толбай мұғап. Апкі такаға. Әрдіңдер, өшін бай, мисс. Тұғдаларын Жаулан Толбай. Ат әрдіңден. Раушан байдың миссиле қатматымынан бірінші зат. Шап та бұл такаға. Бітті қызды асқанса. Әлді, әрі қанса. Бөлі, така кейін Еткез мен сон бір саркасы бар, хайдан қолғаннығыр. Еткез мен сон бір саркасы бар, хайдан. Еркет ятты да кәбілге, бәтсілер. Чаппа, ұмысыр. Чаппа. Құрдалыған, санжар қолған. Hasan Damoğlu'nun katılımıydı. Kötçe. Nasıl bu? Aptı. Takam attı bu kadar. Kötçe. Takam attı bu kadar. Başladı. Koç. Oran aç, kilurutta, takalar, burada zat dol. Alo. Burada takalar ne yapıyor? Videoya gel, muhabbetler hemen takı takı, bilet gelirlerdi, para para. Diye kalkıyor bir yata. Kırdalanan Sancar Palvan, Hasan Danınlan'ın ulan tezini ulan ilk yakıldı bir serke. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Palvan, kogazlı birim bir yaka şu bizlerge zahir.